El ácaro Varroa destructor. Este es sin duda la pesadilla de los apicultores, porque su presencia de no ser controlada es una sentencia de muerte para sus abejas. El ácaro, al alimentarse de la hemolinfa, es capaz de infectar a las abejas con virus de ARN, como el que ocasiona las deformidades en las alas. Los principales portadores de este parásito fueron las abejas asiáticas de la especie Apis cerana, que son de menor tamaño que Apis mellifera, y con las interacciones entre esta especie y la abeja europea, el parásito se dispersó por todo el mundo en las migraciones de las abejas melíferas. Encontrarán más información de las abejas y de este parásito en el siguiente video que podrás encontrar en nuestro canal.